zaa taali. N yɛn chami ka a baŋ ni tiŋ yi waɣa, tiŋ be di tooni. Ti paɣiya wumma, luɣimi tibili wum viɛnyɛla. Yi kpalim n doo ŋɔ ni, nyin gbibimi m ma viɛnyɛla. Miri ka a ti je ka o sujee be a zuɣu, maa wumya bɛ o. N yi di bi niŋ a ŋ-ŋɔ, bɛ ni ti kalinda shɛjanima ban yihi ma nuu. N di a alizama ka a ni bi gbaai ma, a bi maari a ni bɔhiri a ni zo wula ka n yɛli maa bee muna a bahi yoli. N Duuma, nyini n-dama, nyini n-dama ni ko yɛlli ŋɔ. M min a yɛlli din lee sooi Ma daa pun yɛla, Ya man ŋuna so bi tumdi man tuumbiɛri ka m bi labisiri. Doro nyɛla sali ko yɛlli. Doro nyɛ ninsal ko yɛlli. Man ka a tuhir a? A yi dindi ma Naawuni zuɣu a ni doni ʒim ni m po Naawuni. Mani, a mi ni nyɛ ninvuɣ so, amaa chɛ ma ka kaandi a dabisa ka n kaandi n dabisa. Pɔi! Lala ka yi kpari yili ŋɔ beni. Bihi ŋubirimi, ninkura ŋubirimi. Ho! Ho! Kɔi! A tammi maa, a tammi ni a yi niŋ ma kam ni labisi. Ui! Wai! Ma! Tambu din paai ma ŋɔ, a mi di nani bee di ku nani? Do shɛli ni doya ŋɔ, n Duuma n ka maŋ ni. N Duuma nyini n-dama. Nyini n-daa ma ni ko yɛlli ŋɔ.